Oke, what's up, bro? Welcome to my channel, Kian Pang. Hari ini, au, beta muka kering skali. Seng apa-apa jua. Beta baru abis lari ya, beta baru abis olahraga. Beta sini, beta sebenarnya seng ada pikiran for buat-buat konten apa-apa lai, tapi beta liat keadaan pas dengan, ya, situasi pas. Nah, jadi beta mau buat konten hari, beta mau mengeprank orang yang beta seng kenal. Itu beta akan ajak berantem, itu ya baku, nanti beta undang ya, undang dong. Nanti beta pancing dong emosi dolo, sampe dong sampe benar-benar su emosi, baru beta masuk inti, beta ajak dong baku puku. Mau tau apa keseriusan videonya, pasti seru ya kawan ya. Tapi jangan lupa untuk like dulu videonya. Dan jangan lupa untuk yang paling penting, subscribe. Subscribe, karena subscribe itu paling gratis e, gratis skali. Gratis, weh, gratis. Tapi jang segan-segan untuk subscribe, karena subscribe itu dapat mengacu beta untuk terus berkarya dan dapat mengacu beta untuk terus mengupload video. Beta selama ini ada libur ya, libur. Karena satu dan dua hal, karena beta kaka laki-laki ada sementara tes, jadi beta dukung dia, beta kasi support dia. Hari ini dia su abis tes, beta mau buat prank karena dia yang undang. Oke, langsung kita masuk ke videonya. Stay always in my channel, Pang. Weh, weh. Seng bisa ini, tambah ini. Seng bisa ini. Bukan begitu. Bukan begitu. Jang bagitu. Jang bagitu. Bukan begitu. Bukan begitu, bukan begitu. Masalahnya bagaimana? Seng, kaka, masalah beta kan barang dia to, kaka kan bagini. Bukan begitu, bukan begitu to. Iya, iya. Maksudnya, lain kali tu kaka dong bagini to. Lalu, lah, orang yang dulu sana? Ini kan dong ada acara-acara grup ka apa to? Ini kaka dong ke. Yang apa? Ini kan Anggun kan begitu, katong Bagitu se datang, ose bicara tu panas-panas, ose suara seakan-akan kaya undang orang. Iya. Kalo jang bagitu, datang lah, tanya bae-bae. Nanti kaka, jang marah kaka. Oke guys, tadi itulah videonya, beta kameramen belakangnya. Da paling bantu ya, sama-sama maeng bola, tapi beta paksa dia untuk buat video ya. Da mau, dan itulah videonya. Semoga video ini